Mae pob taith yn dechrau gydag un cam. Rhedwch. Cliriwch eich pen. Teimlwch yr haul, y tywod a'r môr ar eich crôn. Cymerwch Camau Breision at les gwell. Rhowch. Helpwch i atal hunanladdiadau ymhlith pobl ifanc. Datblygwch weithlu mwy gwydn yn y gig a helpwch fyfyrwyr i ymdopi ar amserau da a'r heriau mewn bywyd. Achos ddylai neb sy'n cael trafferth a iechyd meddwl ddioddau ar ei ben ei hun. Gwyliwch ar y diwrnod ac wedi hynny i ddarganfod pa wahaniaeth rydych chi wedi ei wneud. Rhedwch. Rhowch. Gwyliwch. Ym Mhrifysgol Abertawe, rydyn ni'n cymryd camau breision dros iechyd meddwl.